as ambassadors of Christ. That is the theme of our camp meeting. NjengoMmeli KaKrestu. Lowo ngumongo weminquba yethu. Sapho lithandekayo, bemi bemida kamzilikazi. Phambi kokuba singene kwilizwi lanamhlanje, singamema uThixo abe phakathi kwethu. Masithobeni inhloko ngomthandazo. Bawo wethu othandekayo osekhaya emazulwini, sizithoba phambi kobuso bakho Nkosi enobubele nothando. Sibulele lithuba usinike lona lokuphulaphula ilizwi lakho. Lungusa inhliziyo zethu ukuze zifezeke injongo sokushunyayelwa kwelizwi lakho. Ezi zinto ndizicela ngegama elinamandla likaYesu. Amen. Ndiyanibulisa ibandla ngegama elinamandla likaYesu. NjengoMmeli KaKrestu, as Christ's ambassadors, we must know who we are through the eyes of heaven and what is expected from us. NjengoMmeli KaKrestu, kufuneka sizazi ukuba izulu lisijonga njani na, kwakunye nokuthi kulindelwe ntoni kuthi. Lowo ngumongo esizawubetha phezu kwawo kule ntshumayelo yeli xesha. Ingongoma esisitshico, the key text, is found in the first letter of Peter, chapter 2, verse 9. Sifumana incwadi kaPetros wokuqala, isahluko sesesibini, indima yethoba. I read from King James Version. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that ye should shew forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. But as for you are a race chosen out, king priest, a set apart nation, formed for God's own possession, in order that you might proclaim abroad the excellencies of the one who out of darkness called you into participation in his marvelous light. Kenina nisisizukulwana esinyuluweyo, isibingeleli esibukumkani, uhlanga olungcwele, abantu abayinqobo, ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo ukuba niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okungumangaliso. Lawo ngamazwi esiwafumana kwincwadi yokuqala kaPetros, isahluko sesesibini, indima yethoba. uPetros ngosiba lwakhe ukhuthaza amakholwa esiyuda aselwagcibeni lwembandezelo abe nentumekelelo ukuphakamisa uYesu nomsebenzi kwanenkqubo yakhe, izimilo kwanokwenza kwabo, ewe mabungaphazanyiswa yingcikivo. Peter encourages struggling Jewish believers in the midst of persecution to conduct themselves courageously for the person and program of Christ,
both their character and conduct must be above reproach. Bible yam endiyifundayo ithi ke nina nisisizukulwana esinyuliweyo, isibingeleli esibukumkani, uhlanga olungcwele, abantu abayinqobo, ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo ukuba niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe obungumangaliso. Le verse ndincothula kwipassage yeverses ukusukela kuverse 6 ukuya kuma kuverse 10, apho ewe kuchazwa ilitye lembombo, kuchazwa uYesu ewe njengelitye lembombo. Christ is being declared as a chief cornerstone. Ngelishwa elilitye lilo elikwaziyo okokuba lenza izinto zenzeke, lilo elikwazi ukubamba isiseko sime bunqe. Kodwa ngelishwa elilitye abakhi bayalicekisa. Bible yam endiyifundayo ithi ke nina zisuka. Once iBhayibhile ithi ke nina, kuyacaciswa okokuba apha zindidi zimbini. Udidi lokuqala udibana nalo kwindima yesibhozo, udidi oluthe lwalichasa ilitye lembombo elinguYesu. They have rejected the chief cornerstone. Balichasile ilitye. Now ngoku lamazwi athi ke nina, it is just the line of demarcation. Ninomahluko kwabo balichasileyo ilitye lembombo. Ewe Bible yam endiyifundayo ithi xa ithetha ithi ke nina kuyahlulwa. Ewe, this is an identification. Kuyohlulwa, kohlulwa iambassadors zasezulwini, kohlulwa abameli basezulwini kubantu nje belizwe. Bible yam endiyifundayo ithi xa ithetha ithi ke nina ewe nisisizukulwana esinyuliweyo, a chosen race, a body with a common life and descent. Eligama ewe elithi a race or a generation lithetha ewe igqiza labantu ewe abanobomi obufanayo kunye bephuma kumnombo omnye. Banjalo abantwana bakaThixo abangazelwanga nganyama nagazi. Ewe banjalo abameli basezulwini abaphethe ewe indaba ezilungileyo ababekwe bucala lizulu. Ihle iBhayibhile yam endiyifundayo ithi kwakhona ewe isibingeleli esibukumkani, a royal priesthood. Ngoko nangoko ewe isichazela phandle into ethi aba kuthethwa ngabo ewe ngabameli bakaYesu, kuba ithi ngxelo xa ithetha ngoYesu ithi uYesu ungumbingeleli ngokohlobo lukaMelkisedeki. Christ is the high priest after the order of Melchizedek. uMelkisedeki lo wayengukumkani weSalem, ekwanguye nombingeleli. Yiyo loo nto kuthi xa kuthethwa ngoYesu kuthiwa ngumbingeleli omkhulu ngokohlobo lukaMelkisedeki. Ngoko nangoko apha ilizwi likaThixo liyasichazela gabalala ngokucacileyo ngokuphandle into yoba apha
kuthethwa kunye kuthethwa ngabammeli bakaYesu, kuthethwa ngamadoda nentokazi ezizijuli-jacu zimele ukuphakamisa iprogram yasezulwini, ukuvakalisa imbono zasezulwini necebo likaThixo ngelizwe elitshabalalayo. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, iBhayibhile iyachaza, ithi kayithetha, ithi nisisibingeleli esibukumkani. Ezi zinto zombini zilapha kwi-ambassadors, kubammeli bakaYesu. Babambe ubukhosi ngapha, babambe ububingeleli kweli cala. Hlobo zam ezithandekayo, eyona nto esentungo nebalulekileyo ukuba singazilibali okokuba izulu lisijonga njanina. Ithi nisisibingeleli esibukumkani. Le nto indithatha indisemva ngexesha le-French Revolution, ixesha lesidubedube nesaqunge esakhe sakho kubukumkani bamaFrentshi, apho kwakuqhuzula imikhala ukumkani uLouis the 15th, in fact uLouis the 16th yayinguye owayeqhuzula imikhala. Suka abantu enza isaqunge ngenxa yokudikwa yimpathwe gadalala yale kumkani. Suke bamngqinga, bamhlasela, bamthatha, bamqhawula intloko. Kwakhangelwa even ukumkani lo ukumkanikazi lushiyekileyo uMary Antoinette, naye wathathwa wawuqhawulwa intloko. Kwashiyeka unyana wabo lo ebezaba nguLouis the 16th, kwathathwa yena. Kuthe xa ezawubulawa banqandana, kwathiwa yena makasiwe ayokugcinwa ngumama omdala ongcolileyo okhohlakeleyo, amtyisa into ezingafanelekanga, amfundise ukuthuka, amfundise ukupa, amfundise ubusela, amsuse tu kwimeko yasebukumkanini, amvuthulule. Wasiwa lo mntana wayogcinwa ngulo mama ukhohlakele kakhulu, wamenzisa zonke izinto nganye engcolileyo lo mntana ekuthiwa makayenze. Ebebangafundiswa uthuka, eme lo mntana aphakamise inqindi, angqishe phantsi, athi yena ungukumkani, akanawukwazi ukuyenza le nto kuba uzelelwe ebukumkanini. Ebebangafundiswa ubusela, lo mntana waphakamisa inqindi, angqishe phantsi, athi andikwazi kuba mna ndingumntana wasebukhosini. Lusapho oluthandekayo, simi kweli lizwe lingcolileyo, limdaka, livithwa, livuthululwa sisono. Yonke into, every system under the sun is corrupt with sin. uThixo usibize kanye ngexesha elinjalo okokuba sime njengesibingeleli esibukumkani, sime njengabammeli basezulwini. Ithi incwadi yesitshilelo, isahluko kwincwadi yesitshilelo chapter 1 verse 5 and 6, ithi kulowo wasibizayo ekubeni ba sibe ngababingeleli kunye nokumkani. Zihlobo zam ezithandekayo, eyona nto ebalulekileyo kukuba singazilibali okokuba singobani na. Ithi iBhayibhile yam xa isihla ithetha, ithi uhlanga olungcwele. Eyona nto endifuna siyijonge apha yinto yokokuba
singobani, kuba ewe ingxaki iqalisa wawuzilibala ubungubanina. Ithi iBhayibhile yami endiyifundayo, siluhlanga olungcwele, the holy nation. Eligama elithi nation lithetha ukuthi the word nation is the translation of the Greek word meaning a multitude of people of the same nature. Lithetha abantu abanendalo enye. Zihlobo zam, uThixo usizele ngokutsha. uThixo usidibanisile sizinhlanga ezahlukahlukeneyo wasidibanisa. iBhayibhile ayoneli nje ukuthi uhlanga, kodwa ithi uhlanga olungcwele. The word holy in the Greek text means literally to set apart for the service, set apart for the service of deity. Ukubekwa bucala ukuza uqhuba umsebenzi kaThixo. Itsho iBhayibhile endiyifundayo ithi siluhlanga olungcwele. Apha xa sifika kulo mgangatho izulu isibeka kuwo, kuqhawuka iminombo apho siphuma khona ngoku sihlonyelwe ngokholo kumnombo wasezulwini. Siluhlanga olungcwele. Lalukho uhlanga olwalonyulwe, uhlanga lamaJuda, kodwa abazange bakwazi ukuyipamba loo nto. Izulu ngoku lasihlanganisa ngosindiso. Ngoku into eyenzekayo, silolu hlanga lungcwele ngokholo kuYesu. iBhayibhile yam ithi xa isihla ithetha ithi abantu abayinqobo, abantu abayinqobo, a peculiar people, abantu abayinqobo. Eligama elithi peculiar, inqobo, lithetha into eyenziweyo ngumnini wayo. Uyenze into uthi wakugqiba uyibiyele ngesangqa. Indlela le uyibiyele ngayo wayikhetha. Ithetha ukuthi lento inomnini wayo. Zihlobo zam ezithandekayo, ndingasingakhumbula xa iBhayibhile isithi abantu abayinqobo, ithi uThixo uye wasibumba, uThixo wasizala, wasenza abantu bakhe, wasenza sangabakhe, singabantu bakhe. Singabantu bakhe, sibekwe bucala. We don't belong to any under the sun except God in heaven. Singaba kaThixo ngendalo, singaba kaThixo ngokukhululwa ngosindiso, singaba kaThixo double. Ithi iBhayibhile singabantu abayinqobo, singabantu ababekwe bucala. Masingayilibali into yokokuba uThixo usibeke bucala for umsebenzi wakhe. iBhayibhile yam ithi xa ithetha ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo, that you should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. That is what is expected from us. Into elindelekileyo ukuthi ukuba sivakalise isidima salowo wasibizayo, ukuba siphume ebumnyameni singene kukhanyeni kwa. Ngamanye amazwi, ngoku sihlonyelwe, sihlanganisiwe, sidityanisiwe, we are connected to the source of light, sihlanganisiwe ekukhanyeni kwakhe okungumangaliso. Ethi iBhayibhile xa ithetha ithi
ukuze sivakalise isidima salowo wasibizayo. Ewe, sivakalise ubunganga bukaThixo, isimilo sakhe, uthando lwakhe, siphakamise inceba kaThixo, siphakamise ubupele bukaThixo, inimba kaThixo nenceba kaThixo. Ke wazitshila uThixo ngenye imini kuMoses, wabeka uMoses endaweni uThixo, wathi uThixo uzawugqitha ambone uThixo. Kwathi ka egqitha uThixo, uYehova ngokwencwadi ye-Exodus chapter 34 verse 6 and 7, uYehova wadlula ebusweni bakhe, wavakalisa esithi, uYehova, uYehova, uThixo onemfesane, onobabalo, ozeka kade umsindo, omninzi ngenceba nenyaniso, olondolozela amawaka inceba, oxolela ubugwenxa norheqo nesono, ongekhe amenze msulwa onetyala, obuvelelayo ubugwenxa boyise konyana, nakonyana bonyana, nakwesesithathu nakwesesine isizukulwane. Apha kudandalaziswa okokuba uThixo ungubanina, uThixo usisiciko sayiphina imbiza. Sihlobo zami ezithandekayo, sikwilizwe apho kuphilwa as if uThixo akakho ezulwini. Abanye amathemba awile, baphoxwe ngabantu bebebathembile. Abanye bahlelwe zizinto ezibuhlungu, bancamile. Abanye bawile, baqubhe ludakeni. Abanye kwiimeko abangene kuzo abakwazi nozixolela. uThixo wamazulu usiphathise isigidimi esinje sokuvakalisa ukulunga kukaThixo wethu, uThixo onemfesane, uThixo onobabalo, uThixo velanayo kunye nathi, uThixo onemfesane. Sikwilizwe lentlungu neentlupheko, sikwilizwe lenyembezi neentsizi, kangangoba bayabuza abantu, ingaba uThixo usekhona? Ukuba uThixo usekho, ingaba uzivumela njani ezi meko zibuhlungu ajongene nazo? Sithetha nje njengoba sibukele nje, ilizwe lonke, ihlabathi lonke liyancina, lingundanselwe ekoneni yi-COVID-19. Abanye bayabuzisa xa izihlobo zitsalwa ngemilenze sesisifo, ubuThixo ingaba useselulawulweni na? Ndikholelwa izihlobo zami ezithandekayo, kule ntlungu uThixo uyavelana kunye nathi, uThixo unemfesane. Ncwadi yendumiso isahluko sesekhulu linesine indima yeyeshumi elinesithathu neyeshumi elinesine, the book of Psalms chapter 103 verse 13 and 14. Kunjengokusikwa yimfesane kukaYehova, kunjengokusikwa yimfesane koyise kubantwana, ukusikwa yimfesane kukaYehova kwabamoyikayo. Verse 14, uyakwazi ukubunjwa kwethu, ekhumbula ukuba siluthule. Awuzihlobo zami ezithandekayo, uThixo wethu uzeka kade umsindo, uThixo wethu umninzi ngenceba nenyaniso, uThixo unenceba, uThixo uxolela ubugwenxa, uThixo unenyaniso, uThixo unobulungisa. Kakanye ubulungisa kwilizwe esiphila kulo buqhawukile, uThixo unobulungisa, uThixo sibizelwe okokuba siphakamise lo Thixo usindisayo kwihlabathi elintshwilayo
esonweni, kwihlabathi elisengxakini, kwihlabathi eliwayo imihla ngemihla. Sibizelwe ukuvakalisa lo Thixo kanye amathunzi amnyama ephezu kwehlabathi, kujinga amafa amnyama osizi phezu kwehlabathi, kanye isono sitsho kwamnyama phezu kwehlabathi. uYesu kwelicala kwincwadi kaYohane chapter 8 verse 12 uthi mna ndilukhanyiselo lehlabathi. Thina sikho for uba sivakalise, sibonakalise oku kukhanya uThixo asibizile kuko. In other words, the connection is complete. We ought to shine according to the book of Isaiah chapter 6 verse 12. Ithi kayithetha, chapter 60 verse 1. Ithi kayithetha, ithi sukume ukhanye kuba kufikile ukukhanya kwakho, nobuqaqawuli bukaYehova buthe chapha kuwe. Sibiziwe izulu lithembe thina, kubantu bonke abakhoyo, kwimibutho yonke ekhoyo phezu kwehlabathi. uThixo uthembe kuphela amakholwa, abo bakholiweyo kwigama lakhe. uThixo usibeke bucala kwindawo esikuzo, kubuzwe esikubo. Heaven has placed us strategically in those different places where we are, kwindawo esiphangela kuzo, kwindawo esiphila kuzo, kubuhlanga esiqhotyoshelwe kubo, kwintlanga esiqhotyoshelwe kuzo. uThixo usibeke phaya ngabom, ngenjongo eziphakamileyo, ukuba sivakalise isidima salowo wasibizayo ukuba siphume ebumnyameni singene ekukhanyeni kwakhe. Bakuthiwa kukhe kwakho ixesha elakhe lanzima, kuthethwa ixesha esiphila kulo. Bakuthiwa kukho ixesha elakhe lanzima ukuba ngumKrestu nomlandeli kaYesu, kuthethwa ixesha esikulo kuba umoya wobubi uza ngaphambili. Isono sitsho kwamnyama phezu komhlaba, and yet God has called us to be his ambassadors. uThixo usibizele okokuba kanye kweli xesha limnyama linje sizoba ngabammeli basezulwini. Noba iimeko zelizwe sezisitsala ngemilenze, zifuna ukusijika izimilo, simele uba sime singqishe phantsi, sithi ke thina sisizukulwane esinyuliweyo, isibingeleli sibukumkani, uhlango olungcwele, abantu abayinqobo, ukuba sivakalise isidima salowo wasibizayo. Hlobo zam ezithandekayo, imihla esiphila kuyo ifutshane kakhulu, seza kubonakala uYesu. Eyona nto ebalulekileyo kufuneka uyazi okokuba izulu likubizele ntoni na. Kufuneka uyazi, uyiqonde kakuhle into yokuba uThixo ufuna ukwaziwa, uThixo ufuna ukubhengezwa elizweni. Inye indlela esinokumazisa ngayo kukuba sivakalise ngelizwi. Okwesibini, sibonakalise ngezimilo zethu ubukhulu kunye nothando lwakhe. Into ebalulekileyo kukuba uThixo ufuna ukwaziwa. Ngelishwa, zihlobo zam ezithandekayo, lusapho lwakwamzilikazi, ngelishwa, le nto ihambe isithele. Yiyo loo nto ndifuna ukunikhumbuza namhlanje, ukuze le nto ingasitheli kuthi, into yokokuba uThixo kule program ufuna ukwaziwa. Ayisithi ekufuneka baziwe, kodwa nguThixo wethu osikhuphe ebumnyameni wazosibeka ekukhanyeni, ommele ukwaziwa.
masivume uThixo asisebenzise sibheke phambili. Ewe masivume uThixo asisebenzise, uThixo asikhokele, uThixo akhanyise ngathi kwihlabathi eliwileyo. Masivume uThixo enze umzekelo ngobomi bethu. Ewe masivume uThixo ibe nguye ozawufunqula iprogram yakhe ngathi ngilishwa sikwilizwe apho kugquba irhatshi ligquba nasezikonzweni, athi amadoda nentokazi ezibekwa lizulu, right in the place of trust to exalt the name of the Lord. Instead, they will stand there to defend their biographies. The time is running out. The time is no more for men and women to uplift their own standards. The time we have is to uplift God's standard. Ewe ixesha sinalo lelokokuba siphakamise umgangatho wasezulwini. Eli ayilo xesha lokuba kubaluleka wethu amagama. Eli xesha lixesha lokuba kubaluleka igama likaYehova, kuba lilo kuphela elinakho ukusindisa. Akho gama limbi esinikwe lona phantsi kwelanga esimele ukusindiswa ngalo ngaphandle kwegama lemvana. Sihlobo zami ezithandekayo, lusapho oluthandekayo, mathola mnyama nyonga ndekudlelana, lipheli lixesha lokudlala. Xesha sinalo lelokuba uKrestu makaziwe, kuba nguye kuphela onakho, nguye kuphela onakho ukuzisa uzinzo, nguye kuphela oziphetheyo izisombululo. USathane uvalile, ubavalela abantwana bakaThixo okokuba bangagoduki, kodwa uYesu uziphethe izitshixo. Uthi akuvula kungavali bani, akuvala kungavuli bani. Ndikholelwe kanti sithi kuwe into asibizele yona uThixo ngumgangatho phezulu kwizinto zonke abantu abakhe bathunywa zona phantsi kwelanga. Ayikho eqabela ngaphaya komsebenzi uThixo asinike wona njengabammeli basezulwini. Don't forget that you are an ambassador of Christ. Don't forget that you have called to declare the power, the praises, and the excellency of our God, who has called us out of darkness to his marvelous light. Hlobo zami ezithandekayo, sukuyilibala okokuba uThixo ukubeke ukuba uzoba ngummeli wakhe. Sukuyilibala kwindawo kuyo okokuba uThixo ewe ukumizele okokuba uzobonakalisa isidima sakhe kunye nokukhanya asibizele kuwo njengoba esikhuphe ebumnyameni esono nje. Sibheno sam ewe ngeli xesha sisibheno esithi ewe uyavumana okokuba kweli xesha linje lomngeni, ixesha elinzima, uyavumana ukuzincama xa kanye siphila kwixesha lenkcaso. Ewe ixesha le-strong opposition against Christianity. Uyavumana okokuba ume bhunxe, ungajiki, ube ngummeli wezulu. Ukuba ewe sisigqibo sakho eso, ndicela nje uphakamise isandla kuloo ndawo wakho, uThixo uyasibona eso sandla. Masithobeni intloko. Mdali wezulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi, ndizithoba phambi kobuso bakho ngeli xesha lilodwa. Ndimema wena Thixo wam ulilungisa okokuba Nkosi ufezekise injongo yakho ngobomi bethu. Nkosi ethandekayo, sihlanganise neThixo wam kule minquba ngenjongo Nkosi zokuza kufumana amandla amatsha. Sicela Thixo kaSirayeli ungenelele.
Nkosi enobubele nothando, siziphakamisile izandla, siyavuma sithi Nkosi sisebenzise. Bankosi zikhona izinto ezibanga umsebenzi wakho ungahambi kakuhle, sixolele kananjalo Thixo wami othandekayo, siphakamise usinike amandla sibheke phambili. Ezinto ndizicela nokuqolo kwamatyala ethu ngenxa kaYesu. Amen.